Vent de trame. Texte Maudelao. Vent de trame au levant. Fragment au bord du levant. En regardant Le moine au bord de la mer de Friedrich Caspar David. Survenu sans cri en ce paysage. Il avance, rehaussé de sillage appendu. Il s'aventure en un lieu, un territoire survolé, centimètre après centimètre. Un voisinage se déploie, affluence de données en des eaux sablées. Seconde, puis seconde. Le changement souvent, alors beaucoup. Des sphères d'influence, il est loisible de s'y polir. Une approche chuchotée, à peine. Le chemin par les dunes ne décide en rien le rapport à venir. Il va et vient, il va, il vient. Qui cela? Celui qui peut recevoir. Une silhouette verticale se confronte au passeur. Elle s'expose au vent, là. Un individu livré au vent. La brise chahute la crête des vagues. Elle tangue la lame d'un air engrainé lointainement. Parce que le vent transite impunément, le souffle touché s'extrait. Il flue au travers des nuages, ici et maintenant. Le vent respire cette ombre, un ici maintenant figé. La terre s'efface. Nulle part en arrière-fond. Si, un rien. Une suite d'inépuisables présents. Le renouvellement de nouveau, toujours. À la tâche, il se distribue à vue, en arrière-plan. Des flux autrement, une brise à l'état libre. Insolite. Combien de secondes? L'étape d'une vigilance naufrageant des certitudes. Les couches se distinguent par enveloppement. Elles stratifient le regard à l'affût. Des nappes abolissent le grondement sépulcral des vagues phosphorescentes. L'horizon gesticule. La silhouette se retire d'un aplomb corruptible. Les lignes bougent. Fragment au cri levant. En écoutant le cri d'Edvard Munch. Ce ne sont point les couleurs que les yeux interceptent. Ces yeux-là n'amassent en rien, un arrêt seulement. Le vent s'empare d'une impression revenue, celle d'une figure s'enveloppant de ses mains. Un être extraordinaire s'abrite de ses mains, habile à déserter les doigts. Un vent les claque jusqu'à soustraire les fosses à l'oreille. L'atmosphère le surprend en une ténacité âcre. Sont tout ce qu'il reste d'une tête, d'un buste. Là, devant, tellement proche. Il se déséquilibre à exposer la bouche. Après une moue chagrine, le gueuloir quoi. Un épouvanté vient au vent, conjure à l'écoute. Il porte de muettes paroles, des énoncés que des mots ajustés affament. Le vent déverse un hurlement long à ce souffle assourdissant claquemuré dans le crâne. Cet éclat de bouche résonne les sons liés à l'origine de sa fonction, transmettre un fait vécu. La source est souterrainement entretenue, nourrie par un vent que la lumière colorée aspire par un cri crâne et résolu dans un front transitoire. Minutieusement arraché d'une structure émaciée, cet appel dégorge du puits asséché. Les yeux, le nez, la bouche, le visage s'évacue. D'où provient cette masse d'air fougueuse? De l'acmé d'un soupir.
suivi par un nouveau soupir, empoigné par un soupir de trop. Peut-être. L'obscurité s'apprête à envahir la jetée au soleil ponant. Le vent s'arrache du feu. La flamme chaleureuse éveille la force. D'effervescents nuages s'éclaboussent au vent du soir. La nuit guette son heure. Quelques pressions se distribuent à l'horizon de ce pont. Des bavures d'étale. Le cycle du vent perdure. Il adopte un vol gracile, élude cet entourage brailleur. L'éclatement de cette gueule. Un orifice, évidé, prolonge la coulure de son intériorité. Difficile d'en apprécier le grain. La bouche, sans fioriture impossible à baiser. Une sourde beauté dépouillée d'entre-gens. Une froide créature dépossédée du verbe parvient à réfréner ce courant d'air. Cette bouche, à la sonorité sèche, atteint la canopée. Elle campe l'usure par détérioration graduelle. Une roide entité, dans un mot d'ordre, parvient à l'apogée de son effacement. Les mains s'empressent auprès de cette tête recouverte d'un crâne conditionneur d'exil. Serait-elle venue entreprendre l'espace-temps, ici présent, de la vision cataclysmique de cette travée, encerclée par un ciel omnipotent en ses prérogatives? Singulier cri à cri. Fragment aux confins du Levant. En partance avec Le nuage de Léon Spilert. La cambrure justifie une dynamique propre au soulèvement. Le bas d'un dos. Un coup de vent s'abat sur une figure sinueuse. Des ailes invisibles virevoltent en une danse sauvage que la gesticulation rend invisible par emballement. Les courbures se cabrent, naturellement. Ne peuvent, ne veulent. Le mouvement cesse un instant. L'immobilité fugitive l'infeste. Il étend sa porosité, ce nuage-là, un monolithe aux contours heurtés, aux échancrures bossuées. Des mamelons se creusent. Des boursouflures dégagent la pénibilité du travail en acte. Seconde après seconde, la poussée vers, plus loin, plus haut, chimérique la tendance, sans doute. Les courants ascendants trouvent un froid stoïque. Des particules en flottage apportent une suspension à durée indéterminée, par un déplacement contraint, parce que non satisfait. Ce nuage ni ne rit ni ne pleure. Il ne s'apitoie en rien sur le sort réservé à cet éphémère immuable. Il vit une lassitude désappointée, seulement. Même les brins voltigeurs abattent les coups par des transports qui les refoulent au lointain. La masse d'air chasse le cumulus. Plus loin, plus haut, ce saisissant petit cumulus se rêve en cumulonimbus. Réfléchit de noir. Noir, vraiment. Ces circonstances noctambules arc-boutent un poitrail, valeureusement offert en un abord austère. L'habit noir, il s'en va teinter un contexte de ces équivoques poussières terriennes. L'arc-boutant du poitrail, quelle élégante monture. Le vêtement ombreux réfléchit l'obscurité alentour.